A to by się jenoś poprom krótkodobnie, aż jena 60, potem bych ja w Rudnych Horach, tam nie bych ja co spokojem, tam to nie idzie się dalej, som ja prawie niekie, ja trebam przestawku, ale miestem się potem też budowa, a tak som te cyrkinskie dziwo do spółnie złożyła. Dobiach się potem znowu orientować, a by się ciężko do swoich jeden studii dostać. Najpierw wszystkie powołania w obstach tak daleko, ale potem reka się nie. To są one mają kadru aktu bliżej obladali, by się to potem końc, ale Lipsku som potem w Serbskim instytucie dziewała, a dziękowano profesor Ševci dostał też potem możliwość zostać z bibliotekarką. Co się tam nie żaden zadziałek ja co widział, a ja dostał ten studii. A to się potem jako daleko studii czyniła, dalej dziewała, a zakończyła na miarę 3 dzieci.